Urriðastofninn í Þingvallavatni virðist vera styrkjast. Vísindamaður sem hefur rannsakað stofninn í rúman áratug segir suma þeirra augljóslega snjallari en aðra. Þingvallir skörtuðu sínu fegursta í morgun þegar Jóhannes Sturlaugsson og dóttir hans Sólrún voru mætt á bakka Öxarár til að sinna rannsóknum á urriða sem þar hrygnir. Jóhannes hefur veitt nokkra fiska, sett í girðingu og nú komið að því að merkja nokkra þeirra. Þeir eru hávaðir og það síðan ekki auðvelt verk að draga þá að landi. Fiskurinn þar settur í sérstakan vökva, þar sem hann sofnar. Hérna höfum nú myndarlegan hæng, sem nú aðeins orðin taktur hérna eftir slagsmál. Það sé að þeir hafa bitið í hann hérna nokkrir félagarnir til að reyna að ná stöðu hans gagnvart hrygnunni. Jóhannes mælir fiskinn. Allt þetta samviskusamlega skráð. Þessi hængur reyndist 90 cm langur og yfir 9 kíló. Í honum að lokum komið fyrir sérstöku merki. Jóhannes hefur rannsakað Þingvallaurriðan í 11 ár og farinn að þekkja fiskinn vel. Sumir þeirra eru kannski, sem við getum sagt, snjallar en aðrir. Þeir eru að fara inn á svæði þar sem kemur heitt lindavatn út að vetrunum og þannig brjóta þeir af sér viðjar vetrarins í hvað meltinguna varðar og geta verið að hakka í sig murtu og hafa það huggulegt allt árið kring. Hver fiskur hrygnir hins vegar ár eftir ár? Jóhannes segir mikilvægt að veiðimenn hafi það í huga og sleppi helst stórurreðanum sem þeir veiði. Hann segir stofnin að styrkjast. Þetta er allt að fara til betri vegar, skulum við segja. Og það er hérna, þegar mest var í haust, þá voru hérna tæplega 400 fiskar að hrygna, sem er ansi góð tíðindi.